Ka seiñ Pnar Student Movement, PSM, ka Jaintia National Council, JNC, Western Zone, deilang wa u waris iar u wa tip kam u Armington Lapasam, ynne da lai e FIR ki ha u SP ka West Jaintia Hills pyrchah ya u in-charge ka Phramer, u SI A Yawphniaw, deiwa pynbat wa yarap u ya ki waris iar kiwa khlem da biang ki kot ki sla. Ha ka FIR da ong wa ka PSM, ka JNC deilang wa ki waris iar hapoh ka Poultry Farming Association ka West Jaintia Hills, ha ka 1 tarik uni u bnai hadien wa tip kiwa em ki kari kit syiar kiwa wan na Nagaon Assam wow chalan pyrchah ya ka aiñ chapoh ka jylla khlem da em naduh ki chalan GST wa ki medical certificate, kamtæ da lai ki wow pait ya kini ki kari ha Phramer heiwa da chem wa em ar tylli ki kari wa kit syiar kiwa wan na Assam wei da ksoh ki heiwa da chem wa ym em ki ya ki kot ki sla wa biang. Ha kani ka juh ka sngi da lai booh FIR pyrchah ya kini kiwa em kti wei thmu wow chalan ya kini ki syiar khlem ki kot ki sla, tangwa neiliang u in-charge ka Phramer Traffic Cell da kyntait u wow pdiang ya ka FIR deiwa ong wa da yoh u ya ka chalan GST wa medical certificate neibynta kini ki syiar wa da phah cha u da u Additional SP lyngba u WhatsApp, tangwa hadien ini da pdiang u ya ka FIR. Da pynbat wa heipor wa chim ya ka statement kiwa e FIR da maham uni u in-charge ya kiwa e FIR deiwa ong wa daw chah khut ki hakhmat ka yung bichar wei daw register case pyrchah ya ki, wei da ong u wa ye ki wow e case pyrchah ya o ha ka High Court ne ha cha Supreme Court. Hadien ini wan da chem wa uni u in-charge da pyllait u ya kini ki kari wa kit syiar hanla ym biang ki ya ki kot ki sla, deiwa hun yeiwa da phah cha o lyngba u WhatsApp da u Additional SP. Ha ka sngi wa bood da lai ki cha Phramer Traffic Cell wow kylli yei daw wa pyllait ya kini ki kari, tangwa u in-charge ym bien u wow yachem wa ki wei ym em pynyoo leh ya kita ki kot ki sla wa da yoh na u Additional SP. Da chem leh wa ka FIR wa da e ha ka sngi chwa, ym em register ya ka pyrchah ya ki ar tylli ki kari wa kit syiar wei da pyllait wow lai kini ki kari khlem da bood ya ki kyndon ka aiñ. Kamtæ da ong wa uni u heh pulit ym em leh u yei kamram katkam wa da pynkit da ka aiñ, wei i rukom pyllait ya kini ki kari toh iwa yoh suba, wei da suba leh wa da em i bam tyngka haduh wow pyllait ya kini ki kari khlem register case pyrchah ya ki.